Pero así en mi consultorio, hoy, solo atiendo DTM y bruxismo. Si pudiera vivir de DTM, bruxismo y dolor facial, eso es lo que querría. Fue exactamente un parteaguas. Para mí, antes no tenía la seguridad de un diagnóstico sólido, hoy ya la tengo. Y tanto que los pacientes que eran míos desde el principio me recomiendan pacientes y ellos entienden, ah, doctor, eso es cierto. Y ves que el paciente está entendiendo lo que estás diciendo, te quedas así, no, es eso mismo. Entonces, así te sientes más confiado, ¿entendiste? Y eso es, me sentía muy perdida antes y hoy en día soy bastante segura tanto de mis tratamientos como de los diagnósticos